Swastiastu. Om Swastiastu jurusan Ranjing, Hampura, Binahi wantah asa punika kewentananipun. Nggih, ten kenapi. Suksema sampun sayang titiang sekeluarga. Nyiring jurusan Melinggih. Inggih titiang pediki bibin Haifa, titiang dados wakil keluarga istri, niki wenten biang Haifa sani mawas Liana, niki wenten adin Haifa sani mawas Wanda. Wastan titiang adi paman saking Charles. Titiang dados wakil saking keluarga. Keluargaipun kagentosin oleh ajinipun idedane wenten taler Michael, ibunipun idedane Erika, sani pitat untat wenten adinipun Dani Kesia. Abdin keluarga istri, aturang padinges sanigawan tulus kawalan welas asih iwatan wenten sios. Titiang jagi metaken. Aturang titiang pikayunan. Napi tetujon keluarga lanang rauh meriki. Sesuai ring pakarian becek sane sampun kajengin oleh ikan titiang sare oka idane. Garis katur ring titiang ponike mawiwah titiang rauh iriki. Titiang saking keluarga ngaturang pangubakti mangda ide dane bapak ring ibu swece micayang restu majeng ring pianak titiange. Malarapan asung kerta wara nugraha saking ide dane bapak ibu mogi-mogi pemargi upacara pamiwahan pianak titiang praside memargi antar. Rumah untuk atur pangaswitan saking pihak keluarga lanang. Titiang segelas keluarga prasidayam rumasa bagia pisan. Laturang tur ngemanggehang pekayunan sani becik puniki. Sekemawon mangde keputusan puniki setata becikipun dados ring calon istri mangde prasida polihan keputusan sane sinarengan. Jeneng paman uningang nike wenten anak lanang ngaturang raga kasih. Jeneng tur niki sampun jagi munggahang gagine sane lumbang paman nunas ring ceneng. Mangde madue ajeng pianak saking kayon ceneng enten wenten paksaan. Napi sane patut ceneng jagi mawirahan, napi mawir ceneng jagi mawirahan ring Charles. Inggih, titiang sampun pacang mawiwaha. Santukan yuswa titiang sampun patut mawiwaha. Lan, titiang mawiwaha melarapan santu tresna enten paksaan. Punika biang miwah adik sapunapi, napi wenten pamina sane jagi kaicen. Tiang setuju. Napi je punika asal piana ketiang poli bagio. Cening, biang percaya cening sampun mapilih sane kecil. Titiang bagi pisan yang bok bahagia. Titiang sekat tengah titiang sani kini becek majang rimbok miaw pasangannya nih. Dimogi sekat sareng-sareng ring sukane miwah dukanya nih. Lan madui keluarga sani tresna asih miwah anta asih. Mangke titiang jagi metaken ring Charles. Gus taler tresna ring Haifa? Titiang tresna pisan ring Dane. Napi kemanten sana wonten ring angga nyane waning kepribadian kaulihan miwacara nyane sanes tate ngarianin titiang spesial. Titiang sampun siap dados somasane becik tur ngawangun kauripan malantaran sarang-sarang sane bagia. Ide dane sampun mapajar indi pikayun soang-soang. Lan arse pianak nyarengin upacara sane kang laksanayang. Nanging penampen saking keluarga taler ipun mau utama ide dane maksami mikadin keluarga Charles. Sampun penampenyane. Biang percaya ragane jadi ngantosang kauripan sane becik sareng pasangan ragane. Biang setate wenten sareng ragane. Tur biang nunas mangde karahayuan setate nyarengin ragane. Pauliwahan punika inggih punika pemarbin kauripan kantos picir.
Edalaling anggeng ngicen kadre saling asin lan asung. Tur setate maperliksana becik. Mogi irage dados pasangane sane ngelengkapin miwah suka miwah duka. Titiang rasa tur bagia pisan nyingakin galasane becik niki. Dumugi sarangkali pamargiane tata rahayu tur presida ikang tersasih. Anto suksema titiang amajang ring ide sang yang widiwasa anto asung kerta wara nugraha. Akirman nunas paicang restu saking keluarga sampun prasida memagi antar. Waning saking kalih pihak keluarga sampun cumpu bagi jejargi bata tepang rahinan becek angen pamiwahan. Titiang miwah saking pihak istri sampun setate ngaturang piunun. Inggih, ini sampun kadi asa puniki saking keluarga pemegat sampun madue tetimbang ring dina sane becek manut kalender tahun sake mangda pemargi pamiwahan punika prasida harmoni rahayu terus tate napi asung kerta wara nugraha ide sayang widiwasa. Sinamian sampun setuju nggih? Nggih, sampun. Mungkin kemanten sani pacang kemankarya. Titiang ngaturang para masak. Thank you.